mai o langi. O poto mai lau whanau I lalo malu. Mātou te si atu le whaftai ma le vi inga I lau a fio. Awai te tau ma onu mea lea. Whaamole awina mai lo nganga pa ia ta itolo ina mai mātou. Ia vele nei Sauniga o se taulanga manongi lo malau a fio. Manuia mai a te I mātou. Ona lo suafa Yesu. Amen. O tala mai le langi le mamalu o le atua. O whalia foi e le vani manimo le ngaluenga a ona au. Amene le kalesia. E whaamaolunga ina pea le vi inga o le atua e le nei tae au lana sa patispa ia. Lea ua mwhai ai, ona tue taita ina mai, lo o tau soifua, ma sio mātou ola. Lea ua mwhai ai, ona tātou wheloa I luma o nuu ai le o tu o nuu. Po ia I pēlava lo na vi inga. Awa ana le sea no o ia, e le mawhai ona tātou tue wheloa I fie le nei sa pati. O lea, o teo wholofa, ma whaatalofa atuai, le ainga pele le atua I le nei tai au, talofa lava. E o wholofa, whaatalofa fo I inisi umawhai ona tātou whaitapua I ngā whaatasi I le nei tai au, whaatalofa mo o tau. Whaatalofa tu fo inisi o whaapea ona mai mo mai I lunga ala tole ea I le nei tai au sa pati, talofa mo o tau. Ai whapitoa ngā whafoi se whaatalofa, I tina ama Tamaitai umalava I le nei sa pati, e lai tau patina I le nei sa pati whapitoa, talofa mo o tau. Talofa lava. Ia avea lolo whaatawaa e whaafeiloai, whaatalofa I le tatou tofi le nei tai au, po ole a wala mai le upu fola le atua. I le talavou, po leo se fo I Nelle. Ai mai se fo le talavou po leo se iatina, o le awhengai o ia ma tatou talasanga molia I le nei tai au. Se si fo I wa misi I la o whaatalofa le nei tai au, e le o misi o I silafanga le atua. Whamania tele le atua I la o tau whafonga, ai o le a tatou tutu la iloa, ma amatali le Sauniga launga. I le vi inga lo I lunga le ie, tau se lau, tua suma le ono, o Yesu, o le wopele aftai.
mole mole tato alalo mai lalo. Le taimile nei mo tato talosanga, ma le whainga o tato talosanga, e tatalo lava le tangata, ma watu mana o ngai luma le atua. Aia oto whafofonga mai wa o tatalo, o le whai inga le nao tato talosanga, tato ifu matatalo. Lo mātou Tamailangi, wai luma mana onga o tangata. Mai le whai te itia, le anganga whawhetai nei tai o lo sāpati. Ona o lo puipuinga, tau singa, ai maise o lo alofa i lunga o tangata. Le atu wai, mātou te tatalo, ma whaatonga atu i lau whio. Ia e whamanuia mai, i le nei matanguruenga, ia maua i tina ma Tamaitai, le loto ngatasi, ngalulue whaatasi, ai maise le alofa. Lato te whaia i laungaluenga. Whamanuia mai, i le mātou Failauga le nei sāpati, i se upua lea ia wholofola ina. Whamole mole le tua, ia e whaamama, ma whaamangalo mai, i mātou se ma winga to i lalo o lo mātou whaia. Ia ave le toto lo alopele, e mangalo iai mātou. I lau swafa Yesu, mātou te ole ma wala au atu iai. Amene. Avala awa tsuloi ti a kono, mo le whamo popoina mai o tatou taulanga, mas fuai.
Tatalo. Ia wawela mātua tua Cecilia se, o mātua tua ia Failauga nei Tua'au, e toi whafo ia tutalaunga masfula e sa whapeo na e whamanuia mai e mātua lau whanau. Whautai te māmo mea umalawa, whamangalo I mātua, ana o Yesu o le wala awa tuai nei. Amen. O le taimile nei mo le vese whapitoa mai tina ma Tamaitai. Test. Hey, Ole. The Lord is not too busy that He can reach down and mend a broken heart. And my burden is not too heavy that He can hear a plea of faith. God still answers prayer. God still answers prayer. In His time, He worked a miracle. He will never fail. Satan has lost the battle. When to the Lord your heavenly bound, God still answers prayer. If you feel that life is hopeless and the night has no end, there's hope for your hurting heart. For He'll be there with you no matter what you are going through. God still answers prayer. God still
Manuele sa patil e kale sia pele. E mua na o whaftai lea tua, ono le neiava no wha auro, o mawhai ono o tū lai o tō luma, e tala ina lumtara le. O te fia whaftai e fōi le taitai, ma le komiti o tinama tamaitai, ono le whatua tua ina lo nei tangata whaatau waa, e whaitau wina, ma wha leo wina, le Failauga ua momoli mai, mo le nei sa pati whaapitoa, o talo sanga tinama tamaitai, o le ekalesia, i le Lalolagi atoa. E le whaangaluina o uso au auna tamaitai tala vou, ia Anita si Manu, ma Christina Ta'ala. Mo la ua vaenga whaatino. Ua aveo se whaamalo si au se whaaloto telefoi, o te tūla ia tuaia o tō luma. O te tatalo, ma whaamoe le atua, ina ia whesosoani lo whaatau waa. Ina ia mawhai o na whaaleo, lona whina ngalo, i se awala e mawhai o na tātou malamalama whaatasi, i ana whionga pa ia. Whaamole puno mai o tō wau, mo le tātou tatalo. Le amatou sauni e whaalongolongo pasialo whina ngalo mo i mātou le atuai. Whaamole whaongalo au auna whaatau waa, i ala mai e lo Failauga. Whaamanuia mai ati i mātou le nei tai au, ono lo suafa Yesu. Amen. O le a tātou wā ngā ilo i le mata upu filifilia. O le autu o le tātou launga le nei sāpati, e whaapea. O le tina, whaatuatua, ma le tatalo. A woman, faith and prayer. The Tua'au artist, Stan Bacon. For our non-Samoan speaking families and friends, I have translated the slides on the screen so you can follow along with us. O le tātou tusi whaitau, o le a maua le e peru wha, arona whai upa se fulu ma le wha, se ia whaangata le se fulu ma le ono. E peru wha, arona whai upa se fulu ma le wha, se ia whaangata le se fulu ma le ono. Lea wai lunga le tātou ie, tātou whaitau whaatasi iai, whaitau. Tātou le stala na sisi, pia atu i le nang, Yesu le alo le atua, i tātou tau. Tātou se o te tau manasi, ele mawhai o na tinga, o whaatasi mai tātou, no tātou mai. A o whao soso ina o ie mea umape e tātou, a wale e se anga sala i ate. Le mea lea. Whamanuia mai le tua whaitau ina rana whionga pa ia. A whai e mawhai, wha atai lo ma whau se vaenga o alii, o loo sawa vali lunga se awala pefu. A o loo muli atu I lo lato whai a onga. Ua lato I loa, ua lato tu ua kalilaia, ai ua lato sopo ia lau ele, o tangata onu ese. A tone tu fesili manatu, o nisi po o whea lato wo iai. O nisi o I lato, ua mo si taimi panga noa, e fesilingi ai lo lato whai a onga. Ini fesili, o lo ono nofo mai lato. Ina wo ese mai le motu o tangata, ma le tele o mau whaafita auli, sa whita iai mai lato. A tonu o whaape na Yesu malana au soo, a o whaawaula lato malanga a ngai matu, ia ai o turo, masai tonu. I le marako e fitu o lono whai upa luas fu malwha, na malanga tuai Yesu mai Galileia I turo, e sa ili se malo longa. Aina maua o ia, e se whawhine kanana o nu ese. Nalu ia Yesu, ma le loto tele, e ui lava I papupuni whaaleanga nuu, sa le tutau na ia sopo ia. Na ia toa tuli, ma ai o iatu mo lana tamatene, ua urutino ina e te moni. Sa ia langa atu, le ali ie, le alo ta vita. O lona whaatuatua, sa le manuelue. Ma sa ia tali tonu, e tali mai o ia, e tu sae malona lava finangalo.
Whaamata o ani si fofo na ia sa ili iai, ai le isau ia Yesu. Tātou te leiloa. Ai o le mea ua mauti noa, sa le ai se hao ngā o nasa ili ngā fofo. Mo si ana tama. Ai no wa ia whaalongo ia Yesu, malona mana whaamalolo, na ia saua ia te ia, ile awanua mua lava. Pe tātou te o mai e ia Yesu, ilo tātou awanua mua, po o se filifilinga muli. A tonu o se tasile na o mafua anga, tātou te le mawai le toa file mu, e ala ile Tatalo. O lo tātou sa ili fofo, ini awala, mani no foanga sise. A tonu na manatu le fafine, o lo ia sa ili atu se isi fo ino foanga sise. Awa ina wa ia sau ia Yesu, sa Failauga i atu o ia, ile le ai o se upu, po o se matalanga. Sa iai se taimi na elango nai, le amana ia ina o oe. Mai le i whaafonga ina oe le atua. O nisi taimi, e whainga tā o na whaatu mawina, le whaatua tua, pe a tātou langona, e leo whaafonga ina le atua tātou Tatalo. Ai o le taimi le na, e tatau wai o na tau aveina i tātou, e lo tātou whaatua tua. O le whaatua tua, bole o le whaatua tua, se i wangana, ua toe lava o le whaatua tua, o lo e tau fi mau iai. Faith is not faith until faith is all you are holding on to. Whai maile e peru se fulu mai tasi, alona whai upu mua. E tatau o na tātou mauti noa, mea tātou te leo vaaia. I se isi whaamatalanga, e le tatau o na whaavaelo tātou talitonunga, i le atua, i le taunu unga o tūlanga i o tātou wōlanga. Po o le iai, po o le ai o ni whaamanuianga. Po fuafuanga o lo tātou whaamoemoe, e fo i ai whaafitauli. A ia whaavae lo tātou talitonunga, i lo tātou whaatua tua ia te ia, a wā o ie pa ia, a mio tonu, malelei. Sa tauta ua se pangota i utaia, iana tustusinga i lunga le pui, o se potu taufia, i le Cologne concentration camp, i le taimi o le tawalona lua, a le Lalolagi e whaapea. O te talitonu i le la, e tusa lava pe le o susulu. Ma o te talitonu i le alofa, e tusa lava pe le ai se tasi ina. Ma o te talitonu i le atua, e tusa lava pe file mu o ia. I believe in the sun, even when it is not shining. And I believe in love, even when there's no one there. And I believe in God, even when he is silent. Sa lei whaatanga ina ele nei whawhine kanana. Le ai o se tala Yesu, e whaavai eilo na whaatuatua. O le whaatuatua, wana o le pau leo le mea, o lo tāo fi mau iai. O na whai mai leo le au soo, ia tuli ese ia le nei manu whaalafua. E leanga waa o ia. Leanga waa. O le ale me whai le te ena. Sa popole le au soo, ono sina whaale tonu i titi, ai o loo mana o mia ele nei tina se feso soani. Ai pe tato te whaia fo i le ne me tasi. E wha pe whiona tato tali atu, pe a tato langona le te ena ina. Po le te ena e se taitai o le ekalesia, po se tangata o lo a inga, po le atua lava ia. I le whai upo e luasfu ma le wha, na tali atu ai Yesu, na o maa moe ua leiloa o Israelu na awina mai ai iau. O lea whetalai ngā Yesu, a tonu e tutusa lava ma le whai atu, na awina mai iau mo na tangata Kirisianu, e lo tangata Musalemi. Na awina mai iau mo tangata Mauoa, e lo tangata Matitiva. Na awina mai iau mo e wao awina, e lo oto uma. O le tali a Yesu, e fōlina mai e le pei o ia. Mua, sa wha e sea le whawhine. O na soso o lea, ma le whaelo atu iai, e leanga waa.
E masani ona tātou whaamasino ina tangata, e ala I fōlinga wa aia. O tūlanga, I tū ainga, po o tū mai. Mawhili, po o aia fōlinga mai anga waa mo kiriso. Aile I mawhai ai ona whaavai lona whaatua. I tu tonu ona mawhatianga, na whaailoa manino mai ai I Yesu, se le sona tāua. E oi lava I le mawalunga o le soifua ma le ola whaaleanganga, o tangata iutaia. Peitai, sa misi ate I lato, le alofa I whafu atu o lo lato liu. O pāpupuni o le whaamawalunga, na wawae se inai I lato. E o lava I le au soo, na a fia I fo I nei langona. Sa mana o mia o na talepe I lalo o nei pāpupuni. Na malanga mamao atu Yesu mai Galilaya I turu, e fōlinga mai, mo le nei whawhine toa tasi. Sa ia whaatawa ina o ia, o lana Tamaitai, ma lana Tatalo, ma sa ia sauni e tali atu lona manaonga. E leo tu sia I tusinga, ale au apostolo, pena iaise isi lava ngaluenga I lea no fuanga. A ina wa maia, e whaamalolonga, o na whaawawai lea, o le la tō malanga I saitonu, ma toi fo I atuai I Galilaya. O nā maila uma, mo lea tangata e toa tasi. Sa whaatulanga I Yesu, le au wala e wheloa I ai ma le whawhine. Mai whaapena fo I ona ia nau, e wheloa I ma I tātou ta I toa tasi. Na alanga le tina ma le whaatuatua. Lea li ie, pesosoani mai a te au. Mātai o se fulu ma le lima, unu whaipaluas fu ma le lima. Ele I whaapea mai o ia, pesosoani mai a te au, ona o sa whamaoni I le tatalo, po ole se fulu wai, po ole papati songa. Ele I whaapea mai o ia, pesosoani mai a te au, awa e tele mea le leiwa o whaia. Ele I whaapea mai o ia, pesosoani mai a te au, ona ele eise anga sala ala utama. Ma ele whitaui leo o nei whaingatai a te ia. Sa ia I loa ina le manaonga lana Tamaitai, ma tali tonu o lo umia Yesu le tali I lana whaafitauli. Sa iai le nei whawhine le whaatuatua, ma le taulai atu o lana vaai le atua. Ele I vaai le leanga, po o le tinga. A tonu pena toi whaafawina ai Yesu, ina ua vaai atu I se tangata, ua fesili atu ma le mauti noa, I lana ngaluenga na fio mai e whaatau nuu. O le tuuina atu leo le alofa tu noa, ia I lato e le tatau o na tuuina iai. So I o tātou maa whauwhau ane I lea mea. Whaamata le ala lea o lo tātou wala au atua I lea tua. Tangata whaamaoni, tangata o lo iai ni manaonga. Ma le whaamoe, o le aia muli ana fulanga. I le mātai o se fulu ma le lima lona whai upeluas fu ma le valu. Na tali atu ai Yesu, fu nae, ua tele lo whaatuatua, e peo lo manao, ia whaapea lava o na whaia. O na mālolo ai leo lana Tamaitai, I lea lava I tu waso, e manu mālo le whaatuatua moni. E na o le tasi lava le isi tala whaapea I le tuspa ia, ma o le taitai o le auto se lau. O le isi fo itanga tonu ese. E te maua ina I le mātai o valu o lana whai upe se fulu, ma le luka e fitu o lana whai upe iwa. Na ia talo sanga atu ia Yesu, e whaamalo lo lana au na mai. E na ia whaapea atu ma le loto maolalo, e le te tau ia Yesu o na ulu atu I lona whale. Ma sa ia tali tonu, o le a lava se upu e tasi, e mawhai o na whitalai mai ia Yesu, e mawhai o na whaamalolo I nai lana au-auna. Sa maofa Yesu I lea whaatuatua. Ma fola atu, e sili atu na lo se isi lava na ia loina, mua Israelu. Ma whaamalolo ina lo le au-auna. Ma whaamautinoa atu, e tu o tele tangata mai whafo Israelu, o le awai I le malo le atua. Sa whetalai fo I Yesu, e tu o tele e peo le whawhine kanana, o le ao mai sasae, masisifo, ma awai le malo le atua.
ona o lo lātou whaatuatua. O a lātou tatalo, ma lo lātou talitonunga, e manatu mai Yesu. E whaafafonga mai, o le a tali mai, i la lātou whaatonga atu. E tele ni le sona mo i tātou le nei tala. O le vaenga mua mua, i oe o le whaatuatua. O lona whaatuatua, sa tātou mai tauwina, i le tala atoa, ma le tali na ia maua. O le whaatuatua, e tū maupea, e tū salava, pele ai se tali. O lona lua, o le fina finau. Na te lei whaatangaina se mea tau fiai o ia, ele o le au soo, ele o le file mu, o le leai o se tala. Ele o se fōlinga wa aia, o le te ena, ma le inusia. Sa iaila na misiona, ma o le aia le whaatangaina se mea, e tau fiaila na tatalo, mo se fesoa soani. Ele te tau foi o na tau fia i tātou, ile leai o se fōlinga o se tali mai. E whaafafonga mai o ia, ma e manatu mai o ia ia te tātou. O le lona tolu, o se le sona mo le au soo ma i tātou. E tele taimi tātou te whaia se tsalo, mo tangata. A tonu e iailo tātou whaatuatua, ma lo tātou whaanaunaunga. Ai pe tātou te matua tali tonu moni, e manatu mai Yesu ia i lātou. Ma o lo tātou whaalia ele nā alofa muti vale o Yesu i isi tangata. E manatu mai lava Yesu, e whaafafonga mai foi o ia ia tātou tatalo. Ai o nisi o taimi, o le awhetalai mai ia te i tātou, ia whaatele ina lo tātou whaatuatua. Ina ia le whaato i lalo ina ai i tātou, e lea wha. Pe o lo iai se isi me sili atu, e pe o le nonofo i vai o Yesu whaatasi ma Maria. O le nei whawhine nu ese, wa whaali mai ia te i tātou, le ala e te talo ai. O le atu ma le alofa muti vale, e au noa, ma le tau mawhai e whaatonu tonu atu le tali o lo mana o ai. Ma tu mau i le whaatu atua, tu salava, pe tali mai le atua, i ala e le ai o sana whitalainga. Sa le ita ua e ia lava, lana ami o tonu. Ai sa pipii, mau ia Yesu, ma lo na alofa muti vale. O le nā whaatu atua, loto mau lalo, tu mau, ma le malu e lue, o lona lea manu malo. O le aso, o te mana ai tu atu iati au tau le fulafulanga le nei. O le mea lea, ia tātou whaalata tuai, ma le wha malosi, i le nofo alii, o le alofa tu noa. Ina ia alofa ina ai o i tātou, ia mawai fo i le alofa tu noa, e feso soani mai i o na aso i tau ai. E pe rewha, alona whai upesfulu ma leunu. O le alau tali i le nā tala, ma le nei fulafulanga. Tātou tali tai tō tasi i lea fesili. Au le whaanaunanga le nā o le whiawa le nei sāpati. Ia tātou whaatuatua ma tatalo. Ia tātou tali tonu ma le ai o se masalo salo i le tali mai o le atua. Ia tātou tuu atu i le atua. E pule pēa ia ma ia whaia pēa dona whina ngalo. Ona suafa pelo Yesu. Amen. Tātou tutu lai mo le pese whai i ue longa le i. Sa
tātou tatalo. Le atu ailo mātou tama, ia mātou o ese ma le neino whoanga ma le whātua tua, e tu mau, ma le tali tonunga, e te whaafonga ina mātou tatalo uma. Ia mātou tali tonu taitua tasi, ia te oele atua, ma ia whaia pēa lo fina ngalo, ele o mātou loto. Ia tu mau pe ia oele vi inga nei, se ia oele whaavavau lava. Amen.